Rip, majuin, Rip, majuin, majuin, Rip. Majuin. Nah, udah cakep. Tutupin, Rip. Kayak kardus tuh, tutupin. Pusing gue ini, Dek. Lah. Pusingin apa lu? Atuh jadi pagi sampai 11:30 motor baru satu doang. Ya, harus mau bagaimana lagi? Kita Emang yang belanja baru satu doang. Kita diomelin sama Bang Bos ini mah. Atuh ya udah tungguin aja ntar sampai sore. Main kartu ayo. Mana Mau. tadi kartu? Yang mau. Udah nggak apa-apa yuk main. Nih, sarapin. Yuk. Bagi dua. Weh, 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 Rip. Ada yang pulang, ada yang pulang. Parkirin, parkirin. Weh, bantuin Rip dong, Rip. Tarik, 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 tarik. Ayo, terus, terus. Terus, terus. Terus. Terus, Ayo. Bang, terus, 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 terus. Berat amat nih, Bang, motor. Oh. Masya Allah. Bang, ini gope doang. Ngasih duit gope doang. Allah. Urut amat. Motor doang bagus. Aduh, ya ampun. Biarin dah. Buat setoran tuh ntar ke Bang Bos ini mah. buat Gua Bang jadi Bos. Pagi dapet gope doang mah. Tapi mau bagaimana? Emang dapet gope doang. Weh, Rip. Amat, ah. Jam berapa ini? Tuh jam 12. Seh, waktunya makan ini. Perut gua udah neliktik begini Sama nih. nih cacing nggak boleh pengen makan. Lu cacingan? Enggak sih pengen makan Udah dia. pulang yuk. Yuk. Pulang. Makan ya. Makan. Sini gimana tuh gope doang? Mau bagaimana lagi? Itu emang yang nggak ada lagi sepi. Ya ini kita gimana? Apa yang gimana? Kita markirin dari pagi melentuk sampai tengah hari bolong, dapat duit goceng gope. Ya habis mau bagaimana? Emang rezekinya segitu. Atuh dah ya biarin. Ntar kalau Bang Bos minta goceng, syukuri yang ada, rezeki yang dikasih sama Allah. Bersyukur, alhamdulillah. Ya alhamdulillah sih dapetnya goceng doang mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, ini anak ngagetin aja. Gue kaget. Nah, kebetulan nih lu baru pada pulang. Di sini duduk. Wah, lu sono. Iya, kalem, pelan. Gimana parkiran aman gak? Nih Bang Bos. Parkiran dari pagi meletuk sampai tengah hari bolong nih. Tuh, cuman dapetnya goceng gope. Oh my god. Ini apa-apaan lu ngasih duit segini ke gua? Setoran segini. Ji. Dapetnya segitu doang Bang Bos. Mari, mari, Dek, Dek, sini, Dek. Aduh lu, diam aja lu. Terus mau bagaimana? Emang dapat segitu doang? Maunya berapa emang? Dari pagi meletuk pulang jam segini setoran gua nggak mau tahu nih. Emang lagi sepi. Gua pengen beli nasi padang sama rokok sama kopi. Ada caprak aja dia mah. Caprak aja duit segitu pengen beli nasi padang sama rokok. Udah, gua mah nggak mau tahu. Kurangnya kemana kita nyarinya? Udah lu nyari sana berdua. Jangan sampai pet gua miring nih. Udah, iya. Bahaya nih kalau pet gua miring. Yo, anak gua kagak becus berdua. Deh ini gimana? Apanya gimana? Nyari duit ke sono ke sini. Gua gak sama puyeng. Tahu. Mana ini? Taunya Bang Bos marah-marah ya. Udah Tahu. kita udah nyari. Udah anak gua puyangan kali. Wah, Rip bangsa no. Mana? No, kongkong. Itu mah kongkong, Dek. Emang kenapa? Itu gua gak enak. Atuh dah, hajar. Yang penting mah kita dapat duit buat Iya. Bang Bos makan. Dia punya duit gak itu dia? Punya, dia mah kayaknya duitnya banyak tuh. Udah aja, Dok. Yuk. Wah, mangsa gurih. Up, up. Mau apa lu merenting gua? Ini ngomong-ngomong, Kong punya duit nggak? J, lu mencuri nggak ada nih, ada golok nih. Saya tuh. Tuh, Dek, gua bilang juga apa lu? Dek, Ji, dia kabur. Dek, tungguin gua, Dek. Aduh. J, lu kenapa lu larian aja? Udah kayak anak gede aja larian aja. Mana pesanan gua? Aduh, ini anak. Duduk, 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 duduk sini. Gua mau nyender, gua. Ngos-ngosan Capek lu gua nih, berdua capek lu. Kenapa emang, Rip? Kenapa? Kalau nggak pala kita buntung. Ji, Bang Bos. buntung. Buntung kenapa emang? Jelasin, Dek. Seh, kita Kenapa, mau Dek? bacok. Siapa? Sama Kong Silver, Masya Allah. Ngomong silver. Iya. Oh, nya kata dorong-dorong lorian anak kecil itu. Iya, lorian anak kecil. Anak kecil emang nggak ada. Ji, Yang rambutnya putih itu. keberanian lu. Emang kenapa? Kenapa? Itu Bang Kongkong yang baru baik doang kemarin. Baru pulang dari rumah sakit gede. Aduh, berani-beranian lu. Ji, emang kenapa Bang Bos? Ji, ini anak. Emang lu gak tahu? Kagak. Emang kenapa? Nih, dia mah kongkong begini. Pantes aja. Ji, ini anak. Lu sih, Dek. Lu mah tolol berdua. Ji, Terus ini bagaimana ini? Tahun kongkong gila. Dipalakin. Lu mah. Aduh. Jangan, jangan, jangan. Udah, gua mah nggak mau tahu udah. Sono lu nyari duit lagi lah. Cari kemana? Ye, udah sono lu beli gorengan kek sama kopi kek. Disuruhnya Yaudah, yaudah. Kagak ngendahin jasa. Mau disuruh. Aduh, pegel gua punya anak buah dua kayak lu. Kita ngaso dulu bentar. Idi, nyangot-nyangot aja. Wah, lu. Cek, Bang Bos mah bisanya nyuruh-nyuruh doang. Ih. Gua mau pegel. Duduk dulu lah. Gua capek. Aduh. Aduh, ini gimana, Dek? Kita jadi preman kagak ada wibawanya jasa. Tahu gua omelin mulu. Parah ya? Bang Bos mah taunya nyuruh, nyuruh, nyuruh doang. Aha, nah udah lihat. Tuh, anak kecil. Tiba. Op, Op, mana lu? mana? Lu murid nggak? Atau bawa lah, mana Mana dia, gua lihat? kagak bawa duit. Mana dia? Ini? Ini. Tidak ambil. Buat gua, udah pulang, pulang, pulang. Sono Sono, pulang. sono, sono, Pulang lu sono pulang. lu pulang. Pulang, pulang, pulang. Sayang. Berapa tuh, Rip? Ceng. Udah lumayan itu, Kak. Ntar tinggal kita nyari mangsa lagi nih. Mana satu lagi nih? Ya? Kayaknya Bang Bos mah nggak marah-marah nih. Iya. Ya. Ayo, Rip, kita mana? Sono, mana nih? Sono aja. Sono, ayo. Du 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 du. Udah kemana lagi deh kita deh? Wah, nih Rip, Rip, Rip. Mangsa lagi nih, Rip nih. Udah ini mau urusan gua Wah, nih. itu mah giliran ibu-ibu. gua. Udah biarin gua yang palak gua Cih. nih. Pokoknya buat ada tambahan mah buat beli rokok kopi mah. Ayo, udah ayo. Op, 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 op. Mau kemana ini? Mau apa? Ye, mau kemana? Gua mau berak, lu mau apa? Udah tahan dulu beraknya. Punya. Kita mau ngalahin aja nih. Udah sini bagi. Buat beli rokok. Lama. Ah, udah sono berak. Lama bener. Ngalahin, ngalahin nih gila. Ih, bangsa sundel. Gua mau beraknya pakai dipalakin. Ntar lu gua habis berak gua sampak pakai tai. Na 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 na. Nah, alhamdulillah. Udah, sampai Aduh, juga. nyampe, nyampe. Ada. Senang bener lu gua liat berdua. Iya dong. Iya dong. Ada apa emang? Habis dapat duit. Je, kan gua suruh beli itu ah tadi gorengan. Gorengan emang nggak Kopi. ada. Adanya kita dapat duit. Gorengan mah 15 gope. dibeliin. Wah, baru cakep nih Iya. anak buah gua berdua. Udah kantongin tuh buat ntar malam beli nasi goreng. Gitu. Pak, minta duit. Je, minta duit mulu nih anak. Tadi kan udah gua kasih duit, goceng. Tadi kita dipalakin Dipalakin. sama abang-abang. Je, beranian tuh anak. Malak-malak anak gua. Emang siapa, Man? Orangnya yang malak lu? Tuh, Bang, orangnya. Siapa? Tuh, Waduh, berani-beranian lu. Lu emang, Dek, malak anak gua, Dek. Woi. Saya. Ye. No, si Arif no. Waduh, waduh. Rupanya komplotan lu, Bang. Kayak nyuruhin malak gua lo. Bunda. Ada apa emang ini, Bun? Oh, rupanya komplotan lu itu, Bang. Ngebegal gua yang lagi mau berak. Iya, Ma, kita juga sama tadi dipalakin. Lu juga sama, Tong, dipalakin. Iya. Masya Allah, bapak lu emang bener-bener. Udah, Bang, pulang, Bang. Pulang, ayo. Ji. Cepetan lah. Kenapa lu? Udah, ayo pulang. Ayo pulang, ayo pulang. Aduh, aduh, aduh. Udah, ayo aduh, pulang. Aduh, aduh. Deh, pakai jatah segala. Pulang lu.